No me gusta guardarme algunas cosas para el otro día. Prefiero decir lo que me pasa en el momento antes de ir a dormir. A veces no encuentro bien las palabras, pero bueno, siempre existe un momento para las charlas. Aunque siempre que se eligen mal las palabras, esto esté más deteriorado. Ahora tengo que mirarte porque no puedo evitarlo y cada vez es lo mismo. Ayer fui a pescar, no saqué nada, te traje una corvina comprada en la pescadería. No me creíste nada, acá en el río no hay corvinas, elegí mal, fue un gesto estúpido.
Mira, seductor el hijo. Mira. Miren, me dicen. ¡Eh, vos! ¡Guachín! Sí, vos, el nuevo. Vos. ¿Por qué no te hace un brillo acá? Por la palada. Y yo, me di cuenta que tenía todo el lujo de la tribuna clavado acá en la nuca. ¿Entendés? Y en ese momento, agarro y dejo la escotillita chivito arriba de la nuca. Agarro el repasador. No me puedo acostumbrar a usar la cabeza. Ser inconsciente me gusta. Y aunque llegue tarde a todos lados, a mí me divierte. Mi novia es un dulce. Es loca por la carne. Le encanta comer asado. Me acuerdo un día, habíamos ido a comer asado al lado de un río y a mí se me había quemado un poco la carne, pero a ella no le importó y me la chupó igual. Ahora, no sé por qué nos reíamos tanto ese día, pero desde ese día empecé a fumar marihuana para ver si sentí otra vez lo mismo. Y no lo logré. Ahora, si hay algo que me gusta, es tener una coca bien helada después de hacer el amor. Mi vieja me decía que no tenía que tomar esa porquería, el vino te hace mucho mejor. Bueno, no, tampoco, vino tampoco tenés que tomar. Pobre, nunca pudo con su alcoholismo. Ella me enseñaba de todo, me cuidaba y me llevaba a danza, a rugby, a teatro, a pintura, un año totalmente desprejuiciada. Mi novia no se le parece nada y ahí yo me quedo tranquilo porque sé que de tipo no sufro. Pobre. Nunca supo qué hacer con su vida. Hasta que un día, ¿sí?, se dio cuenta de que el teatro lo era todo y me dejó. Y se vino para acá. Al tema
templo de la actuación. Se mató cuando yo tenía 10 años. A mi padre no lo conocí nunca.